«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Череп. Баш һөйәге. Череп ребенка. Бала баш һөйәге. Череп ребенка. Бала баш һөйәге. Ученые изучают череп ребенка, найденный в Каповой пещере. Ғалимдар Шүлгәнташ мәмерйәһендә табылған бала баш һөйәген тикшерә. Ученые изучают череп ребенка, найденный в Каповой пещере. Ғалимдар Шүлгәнташ мәмерйәһендә табылған бала баш һөйәген тикшерә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».